Hola a todos, hoy vamos a realizar un video tutorial acerca de auscultación cardíaca, en donde vamos a revisar cuáles son los principales focos cardíacos, así que adelante. Vamos a comenzar con la anamnesis, en donde sabremos cuál es la identificación del paciente, su lugar de procedencia, su trabajo o actividad y sus antecedentes familiares. Continuaremos con el motivo de la consulta. Los síntomas asociados pueden ser dolor torácico, disnea, percepción de la actividad cardíaca, palpitaciones o síncope. Continuaremos con la anamnesis remota, en donde le preguntaremos a nuestro paciente acerca de las enfermedades cardiovasculares que haya presentado él anteriormente o su familia y de las hospitalizaciones que haya tenido. Y terminaremos con la anamnesis próxima, en donde analizaremos los hábitos del paciente, es decir, si fuma, si toma o si consume drogas. Le preguntaremos acerca de la actividad física que realiza, los hábitos alimenticios, los fármacos que se encuentre consumiendo, cuáles y en qué dosis, y si se ha realizado alguna medición del colesterol. Antes de comenzar con el examen físico, es necesario que recordemos la anatomía básica, tales como las clavículas, el esternón, en qué ubicación se encuentran las costillas del corazón, los pulmones, también la línea media clavicular, la línea axilar anterior, el ángulo de Luis, etc. Para comenzar con el examen físico, el paciente debe estar con el tórax descubierto. Su cabecera debe encontrarse a 30 grados. Y el doctor debe encontrarse al lado derecho del paciente. Vamos a empezar con la inspección, después continuaremos con la palpación y luego con la auscultación. Observar que el precordio no tenga ninguna deformidad, ya sea tanto en piel, en partes blandas o en partes óseas. Para identificar el latido del ápex, le pedimos al paciente que se gire 45 grados. Ubicamos nuestras palmas justo en el cuarto quinto espacio intercostal donde se encuentra el ápex y le pedimos al paciente que inhale y exhale conteniendo al final la respiración. Para realizar la medición de las ondas de las venas del cuello es necesario conocer cuáles son las ondas del pulso venoso. Estas van a ser 5. La primera es la onda A. Esta onda se produce en la contracción de la aurícula derecha y se refleja en la yugular interna. La onda A va a estar ausente cuando no hay una contracción auricular o cuando existe fibrilación auricular. Y va a encontrarse elevada cuando hay una resistencia a la contracción auricular, también cuando existe una hipertensión pulmonar o rigidez ventricular derecha. La onda A se ve antes de escuchar el primer tono cardíaco. La segunda onda es el seno X. Esta onda se va a producir por la relajación de la aurícula derecha. Es la que continúa después de la onda A. En tercer lugar tendremos a la onda C, la cual se va a producir por un aumento de la presión en la aurícula. Y esto va a pasar al inicio de la sístole ventricular. La cuarta onda es la onda B, la cual se ve antes de oír el segundo tono. Esta onda se produce por el llenado auricular y por el fin de la sístole ventricular. Y la última onda que encontraremos es del seno Y. La técnica de medición de las venas del cuello nos va a servir para ver cuál es la presión, volemia y estado de dilatación de la aurícula derecha. Vamos a pedirle al paciente que gire la cabeza hacia el lado izquierdo. Debemos ponernos en la posición, perspectiva y enfoque adecuado para poder ver las pulsaciones de la vena que vamos a examinar. Vamos a examinar la pulsación de la vena yugular interna. Para eso nos dirigimos al área supraclavicular, en la inserción del músculo esternocleidomastoideo y lo vamos a realizar con el dedo índice. Vamos a presionar en el borde superior de la clavícula, identificando la vena yugular externa. Es cuando vamos a sentir que la vena se distiende. Podemos auscultar las venas al mismo tiempo que el corazón para poder tener una mejor evaluación y saber cuándo se da cada latido. Vamos a buscar el punto de máxima pulsación venosa. En la inspección debemos recordar que la vena yugular interna se va a correlacionar con el estado de presión y de volumen de la aurícula derecha. Podemos palpar la arteria carótida izquierda mientras observamos la arteria yugular derecha para observar cuál es la secuencia del tiempo. Habrá un pulso de la arteria carótida por latido y 2 pulsaciones de la vena yugular interna gracias a la onda A y a la onda B por latido. También podremos ver que el pulso arterial no va a variar significativamente por la respiración. Esta técnica de medición de las ondas de las venas del cuello va a requerir de mucha práctica para poder estimar la correcta presión auricular derecha y la presión venosa central. Siempre debemos realizar la palpación con la base de los dedos, justo en la zona de las articulaciones interfalángicas. También podemos palpar con la eminencia tenar o hipotenar, ya que estas zonas son más sensibles a las vibraciones de baja tonalidad. Vamos a proceder con la palpación. En esta parte vamos a ver cuáles son los focos cardíacos.
Entonces vamos a conocer que son 6. El primero se encuentra en el segundo espacio intercostal. Lo vamos a localizar y aquí vamos a encontrar el foco aórtico. Ahora vamos a irnos hacia el segundo espacio intercostal izquierdo, del borde lateral del esternón. Es aquí donde vamos a poder encontrar el foco pulmonar. Vamos a bajar hacia el cuarto y quinto espacio intercostal del borde lateral izquierdo del esternón, en donde vamos a poder localizar el foco tricúspide. Bien, vamos a subir ahora hacia el tercer espacio intercostal, en donde vamos a localizar el foco accesorio. Vamos a ubicarnos ahora en el cuarto al quinto espacio intercostal, justo a la altura de la línea media clavicular. Este espacio se encuentra generalmente debajo del pezón. Entonces aquí es donde vamos a poder ubicar el ápex del corazón, es decir, la punta del corazón y sus latidos. Y podemos sentirlo. Ya. Ahora vamos a dirigirnos por último al sexto punto cardíaco, que es en el epigastrio, en donde vamos a encontrar el foco epigástrico, en donde también se sienten ciertas proyecciones de los latidos cardíacos. Bueno, vamos a buscar si hay elevaciones del corazón en contra de la mano al momento que nosotros nos encontramos examinando. Esto puede suceder por la contracción del corazón y la presencia del frémito. Al momento de examinar el ápex debemos sentir el latido del ventrículo izquierdo y debemos ver si existe un golpe suave o fuerte, también si es lento o breve en contra de nuestra mano. Vamos a usar la punta de los dedos para ubicar las zonas paraesternales izquierdas. En los pacientes con una pared torácica de mayor tamaño, como los pacientes que tienen un tórax grande, músculos también que presentan obesidad y también efisema, no vamos a poder palpar el latido del ápex. En pacientes con hiperactividad derecha, vamos a realizar la palpación en la zona epigástrica o en la línea paraesternal izquierda con la palma de la mano. De esta manera vamos a poder realizar la palpación del ventrículo derecho. Ahora vamos a palpar el hueco supraesternal con el dedo índice. Vamos a presionar posterior e inferiormente, levemente hacia abajo. De esta manera vamos a poder detectar las pulsaciones o anormalidades que puedan presentarse. En caso de que se presenten anormalidades, puede haber la presencia de un aneurisma aórtico o también de una estenosis aórtica acentuada. La habitación debe encontrarse en completo silencio y vamos a examinar las 6 ubicaciones que examinamos anteriormente en la palpación. Calentar la campana de nuestro estetoscopio para que el paciente no sienta el frío y no interrumpan los sonidos del movimiento o las vibraciones. El primer foco que vamos a auscultar ahora es el foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal. Nuestro paciente va a respirar normalmente y vamos a notar que se escucha más fuerte que el primer tono. Ahora vamos a continuar con el segundo foco pulmonar, en donde vamos a distinguir el componente pulmonar y el componente aórtico. Estos se pueden distinguir de mejor manera mediante la inspiración. Vamos ahora a dirigirnos al tercer foco cardíaco, que se encuentra en el borde inferior esternal izquierdo. Este se encuentra entre el tercer y quinto espacio intercostal, entonces nos ubicamos ahí. Debemos poner la campana cuidadosamente, sin arrastrarla por la piel, para no generar otros ruidos que no sean cardíacos. Bueno, aquí vamos a poder distinguir el componente atrioventricular derecho e izquierdo en el primer ruido cardíaco. Ahora nos dirigiremos al cuarto, que es el foco accesorio. Este se va a encontrar en el tercer espacio intercostal. Ahora vamos a poder encontrar los fenómenos valvulares aórticos que se estén dando en esta zona. Ahora nos vamos a dirigir hacia la zona del ápex, que se encuentra en la línea media clavicular, en el cuarto o quinto espacio intercostal. En esta zona nosotros vamos a poder encontrar el punto de máximo impulso del primer tono. Este es más fuerte que el segundo tono. Vamos a auscultar el último foco, que es el epigástrico. Se pueden variar los focos clásicos en situaciones especiales. También se pueden auscultar el espacio interescapular o zona de proyección de las carótidas del cuello. La primera zona nos va a indicar la sospecha de que exista una cuarta zona aórtica. Y la segunda zona de proyección nos va a indicar una irradiación posible del soplo que se puede originar en la base del corazón. Para realizar la auscultación de las válvulas, vamos a comenzar por la válvula auriculoventricular izquierda. Esta se va a poder escuchar en la zona del ápex. Este es el foco mitral. Ya, ahora para auscultar la segunda válvula, que es la válvula aórtica, nos vamos a ir hacia el foco aórtico. Para auscultar la válvula pulmonar, nos vamos a ir hacia el foco pulmonar. Por último, vamos a auscultar la válvula auriculoventricular derecha. Para poder realizarlo, nos ubicamos en el borde esternal izquierdo entre el cuarto y el quinto espacio intercostal.
En el borde inferior parasternal izquierdo vamos a encontrar el mejor lugar para realizar esta auscultación. Debemos tomar en cuenta el tiempo necesario que tenemos para reconocer cada sonido de acuerdo al área del corazón que estemos analizando. Los sonidos más fuertes que otros vamos a encontrarlos en el ápex. En esta zona el primer ruido cardíaco va a ser más fuerte que el segundo y en el foco aórtico el segundo ruido va a ser más fuerte que el primero. Debemos procurar auscultar las 6 ubicaciones con la campana de nuestro fonendoscopio. Vamos a usar ambos lados siempre. Primero la campana para auscultar cada campo cardíaco que hemos examinado y después el diafragma. Una de ellas es pedirle al paciente que se gire 45 grados y entonces vamos a proceder a escuchar el corazón de mejor manera. La maniobra que vamos a utilizar es pedirle al paciente que se incline hacia adelante completamente y inspire y exhale hasta que todo el aire salga de su tórax y contenga la respiración. En este momento vamos a realizar la auscultación y esto nos va a ayudar a escuchar de mejor manera el murmullo de la regurgitación aórtica, el cual vamos a escucharlo en el segundo espacio intercostal. Ahora vamos a hablar acerca de los ruidos cardíacos. Estos aparecen cuando las válvulas cardíacas se cierran. Frecuentemente vamos a poder escuchar el primer y segundo ruido, mientras que el tercer y cuarto ruido pueden ser sinónimos de patologías. El primer ruido se va a dar por el cierre de las válvulas auriculoventriculares izquierda y derecha. Y el segundo ruido va a darse por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. La válvula aórtica frecuentemente es la primera en cerrarse. Dentro de los ruidos cardíacos, el tercer ruido puede ser normal. Este lo podemos encontrar en atletas jóvenes o también en estados hipercinéticos. Su presencia se denomina el ritmo de galope, ya que suena a un galope. Es característico de la insuficiencia cardíaca descompensada. También se lo encuentra cuando existe una pobre contractibilidad del ventrículo izquierdo, cuando existe infarto agudo, miocardiopatía dilatada, aumento del volumen ventricular, insuficiencia mitral, reflujo aórtico y también comunicación intraventricular. Cuando encontramos un cuarto ruido al auscultar, esto es sinónimo de una patología. Debemos tener en cuenta que el primero y segundo ruido cardíaco siempre van a indicar la sístole y la diástole. La sístole va a ser el tiempo entre el primero y segundo ruido cardíaco. El cierre de las válvulas derechas se va a dar después del cierre de las válvulas izquierdas y siempre el cierre de las válvulas izquierdas va a tener un sonido más fuerte que el de las válvulas derechas. Normalmente solo es fácil escuchar el cierre de la válvula pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo. En el segundo ruido se alarga con la inspiración. La inspiración hace que el retorno venoso se retrase en el cierre de la válvula pulmonar. Por favor, inspire. Entonces, en este momento, el cierre de la válvula pulmonar en el corazón se está retrasando. Respire normal. Se va a reducir mediante la inspiración el retorno de la sangre hacia la aurícula y el ventrículo izquierdo. Va a haber una menor presión en el ventrículo izquierdo y la válvula aórtica va a cerrarse primero. En el cuarto ruido cardíaco vamos a encontrar que la sangre empujada desde la aurícula izquierda hacia el ventrículo izquierdo puede ser sinónimo de una disfunción diastólica o rigidez del ventrículo izquierdo. También puede ser producido por isquemia o hipertensión. Este ruido va a tener la característica de también ser un ruido de galope. Antes de auscultar, es muy importante que la habitación se encuentre en absoluto silencio. Debemos tomar en cuenta que ciertos movimientos del paciente van a provocar sonidos que sean adventicios. Por eso es importante que cada vez que auscultemos en cada foco, vayamos levantando la campana cuidadosamente y escuchemos también cuidadosamente. Debemos calentar o frotar el diafragma de nuestro estetoscopio en la palma de nuestra mano para evitar que el paciente sienta la superficie fría y se mueva o existan vibraciones. No debemos olvidar nada, ningún foco de auscultación. Debemos tener mucha concentración al momento de realizar la auscultación para poder escuchar correctamente cada sonido y debemos avanzar lentamente sin rozar el pecho con el estetoscopio. Muchas gracias.